Еицырдыруа аҵарауаҩ, кавказҵааҩ Иури Воронов диижьҭеи 75 шықәса аҵра иазку Кавкази уи иаԥну атәыла аҿацәқәеи рҟны археологиатә аартрақәа абаҟақәа рықәреи-рҵаки рышьақәыргылара захьӡу жәларбжьаратәи аконференциа аҳәаақәа ирҭагӡаны Аҳәынҭқарратә музеи азал аҿы имҩаԥысит Аԥсни уи анҭыҵи рҵарауаа злахәыз аконференциа. Араҟа абжьаратәи ашәышықәсақәа ирыҵаркуа археологиа атемала ажәахәқәа ҟарҵеит аҵарауаа. Аҟазараҭҵааҩ Сурам Сақаниа ажәахәқәа рыҩаӡара даара иҳаракны ишьеит. Аконференциа иалахәқәа рацәаҩуп, еиуеиԥшым амаҭәарқәа, еиуеиԥшым специализациа змоу ауаа, Москва, Франциа, егьырҭ Нхыҵ Кавказ еиҳарак рацәаҩны, Ростов шәҭахума, Краснодар шәҭахума, Адыгеинтәи шәҭахума, седр абас иалахәуп еиуеиԥшым аҵарауаа. Иаци иахьеи сызхәаԥшыз арҟан, иашоуп, иналскаақәаша ыҟоуп адокладқәа, иаҳа Василиненко иацы дықәгылеит, адоклад бзиа иман, азҵаарақәа ҳаманы, азҵаарақәа иаҳҭеит, иаҳдыруаз ыҟоуп, иаҳзымдыруаз ыҟоуп, иаҳзааирԥшыз ыҟоуп. Убысоуп, иахьа ишәеижәбон Алхас Аргәын дықәгылеит, доклад бзиа иман, адоклад бзиоуп ҳәа зысҳәо убриоуп, маҷк ипроблема аниоуп Аԥсны аҭоурых аҿы, еиуеиԥшым аҩырақәа ирҳәо ала ҳҳәап, грек ҩыра, бырзен ҩырақәа, мамзаргьы латин ҩырақәа иаарыцҳауа абри, ишԥасҳәари, Трахеиа ҳәа қалақьк ыҟан, хыхьчарҭәатә ӷәӷәа ҭыԥк ыҟан, аԥсуаа ахьеибашьыз, аурымқәеи дареи, абырзенқәеи дареи ҳәа, убри иазкны. Заатәи аха шәышықәсқәеи антикатәи аепохеи ирыҵаркуа археологиа захьӡыз аконференциа мҩаԥысит Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы. Араҟа аҵарауаа даараӡа аинтерес зҵоу ажәахәқәа ҟарҵеит ари аамҭа иаҵанакуа Аԥсны аҭоурых иазкны, насгьы иара Воронов ихаҭагьы иҭҵаарақәа инарыдҳәалан. Аԥсуа ҭҵааратә институт аусзуҩ Фарид Кобахьиа иажәахә аҿы дазааҭгылеит Аԥсны раԥхьаӡа акәны аихакульт ахы анцәырнагаз. Иара аҭҵаара актуалра амоуп раԥхьаӡа инаргыланы аԥсуаа рывтохтонтә теориа шаҳаҭра ауеит аԥсуаа жәытәнатә аахыс ари ишықәынхоз, ари адгьыл дара шьадала дара ишыртәу, насгьы иара типологиала уазнеиуазар, иаҳҳәап, аихакульт Азиа маҷ иҟаз ацивилизациа, ахаҭқәа рцивилизациа аҟны иааннакылоз аҭыԥ ҷыда, ара аԥсуаа ишрымаз, уа дара ишрымази, даараӡа иеиҿурԥшыша рацәоуп. Еицырдыруа аҵарауаҩ, кавказҵаа Иури Воронов диижьҭеи 75 шықәса аҵра иазку жәларбжьаратәи аконференциа аусура иацнаҵоит.